Harga 16 juta saja bosku sudah dapat odong-odong kereta panggung ya, tipe mobil remote. Sudah komplit audio, sirine dan dimmer penggeraknya. Mobil remote masih lengkap dengan mesin dan remote-nya ya, masih bisa digunakan baru soalnya ya. Ya ada mobil sedan, ada Jeep dan ada Scoopy-nya. Ini nanti bisa ditarik pakai sepeda motor ya, ini nanti ada tarikannya.